Channel o norok channel o kwtal phaikhe like khaidi, comment khaidi, tei share khaidi, tei subscribe khaidi. Tini video kha norok thumbnail title nugwi saimankha, tei video screen o norok video nugwi saimankha, ang tamoni bagwi video swlamrw. Ani channel o kwtal phaikhe like khaidi, tapore comment khaidi, tapore subscribe khaidi, tapore norok bagwi ang mohai video kwtal kwtal takhurok bukhurok hai chwng bisi kok saya kare tini o video no sawi thanglai sai sukuplai chwng tamo tamo khaina nang omo khe belai khe belai belai khe salok hamya sogwijak chini Tiprasa adongrok omo hai khe tonglai khe hingya. Haidi chwng tini bisi kok bisi sai kare o video bisi hap thanglaino ADC area, Khumpui area belai tlung tlung kothoma kasajak. Omo belai khe ADC area, Khumpui area tlung tlung khe tungphulalaijak. Chini derma khe chini derma, amo khe thansa kwrwi hinkhe solution, chini Tripura ni solution rok bahai khe mannai na, chini derma khe chini derma ha bahai khe tong halok. Chini Tiprasa rok tei buro thansa wng sinai, thansa wng baidi, tabuk thansa no jora tongkho, omo hai khe esa esa ereng tang baidi, ta bisa cha baidi, thansa khe se tongna nangnai chini derma khe chini derma, omo hai khe bisa piri wngwi chaya, omo hai khe walai toklai wngwi chaya, de party phano khaidi nwng, modi party phano nwng, atai party phano khaidi, phiya ba derma khe chini derma, omo hai khe ta wnglaidi, naidi, chini derma khe chini derma, omo hai khe wngolai tongkha hinkhe chini solution, Tripura ni solution chwng bahai khe manai, thansa khe se tongna naidi. Khe hwn khe Tripura o solution mana hinkhe chini Tripura ni tongmung onek swlaijak nangkho. Tongmung swlainani ang number one sai khna rwno ani chaibo tongkhe norok nakardi bisi kok lai twi sajak tongkhe abo norok nakardi. Phiya ba ang sana muchungmani ani bwkhani kok sai khna chini Tripura area o omo khe chini solution Tripura o manbuna hinkhe tongmung no swlaina nang, tongmung khaina nang abo ang jotono tini saimano ani jani uansukmani chini Tripura o. Onek halok hamya takhuk twi cholo tongkho. Amo hai khe tongmung chamung tongkha hinkhe chwng jibon bo chini Tripura solution chwng maya. Tamoni hinmale omo khe chini Debbarma kiching si Debbarma kiching khapilai maya. Bo nwng modi party khaio, bo modi party khaio hinwi omo hai khe thansa kwrwi, omo hai khe keseng kereng keseng kereng wnglai kha hinkhe bai khe chini Tripura ni solution twi manai, bai khe chini Tripura sadin manai, bai khe chini Tripura Greater Tipraland manai, omo hai khe thansa kwrwi, omo hai khe thansa wng maya. Abo chwng bless ang jotono kobokjago ani bisi kok bisi sama rok chaya hwnkhe norok nakardi phiya ba ang sai khna sinai. Omo hai khe chini Tiprasa rok tongwi wngya onek swlaijak nangnai, omo hai tongmung swlaiya hwnkhe chini Tripura o 100% ni sao, 100% ni sao Tripura o swlaijak hwnkhe omo hai khe bulai tolai swlaijak hwnkhe chini Greater Tipraland chwng manglak, please. Omo hai khe o esa kereng tanglai di, thansa khe tong di, ekota khai se kaisa samung no duita deha party phano soman khe success khlai nalai di, kok bai kok mili rwui adjust khlaiwi thansa wnglaiwi omo hai khe solution no tuna sinai di, kese kereng tanglai di, omo hai ta walai di. Ang kebono keno hamya sanani phaiya, phiya ba ano nakardi. Ang bisi kok rok lai sa tong khna. Abono chini Tripura o swlai nangnai, Tiprasa o thansa wngna nangnai. Omo khe walai khe chini Tripura ni solution chwng maya. Haidi takhuk rok bukhuk rok jora tongo tabuk bo nini takhuk tabuk sai tong. Phiya ang bisi giyan ni ya. Ang bo norok haino Debbarma no norok hai mai chanai phiya ang bisi knowledge kwrwi. Haiphano ang kisa sai khna rwo. Omo hai twi ang sana muchungmani kok no twi sai khna rwkha. Tai norok tamo right nang tong norok tamo comment norok comment khaidi norok saidi ang norok comment no nainai norok comment pornai. Omo hai na chao da na chaya na team Tiprasa swlaijak nangkho na swlaijak na omo hai khe da chini Greater Tipraland naha manai na swlaijak khe Greater Tipraland manai na swlaijak oi da Greater Tipraland manai abo norokni right nango ang bo norokno support khaio norok bo ano support khaidi omo hai twi no chwng tini bisi kok sajak twi wngkha na phiya ba ani chaya rok tongkha norok jotono kok thai thaisa ani kok chaya bo wngmano ang bisi sak twi bo wngmano abo no thani rok kisa sorry nakardi bisi kok sajak twi wngkha na omo khulumkha tini bagwi mwswkno ang kok sasinai haiphano taisa nokni bagwi ang channel khe norok ang channel khe like khai comment khai tei share khai tei subscribe khai tabuk nong takhuk nok sub khai khe Tiprasa Jai Hind, bye bye, thank you for watching.